Hamphang song 24 pen adunthu Karbi Anglong kangkir ingsamjin. Thengpi aklim ke-e pen One Mahotsav kepajut. Haflong rongsopi along ta One Mahotsav talondun. Kardom, neli Karbi Abirta Thamang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Hamphang 24 asong atum pen ghonta 36 an Karbi Anglong kangkir kepha ajakong niphai 6 arni pen mate adunthu arni Diphu rongsopi pen danglok Karbi Anglong angkang hithi kulat anta ingkirklak pusi KAT News Channel apherangke atum pen birta nangpale. Jakong niphai 5 arni, arni kangsam apor Karbi Anglong District Administration ahin pen Diphu rongsopi along hithi kulat kangkirdundedetji aphan pachini ponlo. Setame kulat ahemphu atum kaphere pon ajok kulat do-an ta ingkirdunlapsi thek ponlong. Halapu Bokajan ahavar along ta Karbi Anglong angkang kangkir kepha along pachetondunsi Bokajan Sub Division angkang ta kangkir ingsamjin pensi dobomlang. Bokajan ahavar hithi kulat ingkirklak, school, college lapen petrol pump ta ingkirdun. ACN Highway abang tebok terai motor chelengjai. CCI ke kaike ason ingkirdunde lapen police escort pensi kerai pidunsi motor chelengbom. West Karbi Anglong District ahavar along ta Karbi Anglong kangkir kepha along pachetondun pen hithi kulat ingkirdunlap ajok sampridang anpinlo. School, government office anta ingkirdunlap lapen suluk sodak abirta avelang. One Mahotsav katalon aroi along pachetondun pen Jakong niphai 6 arni Kheroni Ingnam Raikom Saikam penta Kheroni pathu aklam along thengpi aklim epon. Thengpi aklim ke-e ajaimek along Kheroni Ingnam Raikom Saikam saiphu Chandra Singh Tisso, Kheroni High School thanbang kehoi Dilip Kalita, thanbang barim Dhaneswar Bhasia, Sildubi High School thanbang kehoi Atul Teron, hamphang klembang Ramsing Phangcho, Dhaniram Ingti jokjak penang an so-arlo atum thengpi aklim ke-e asai pachundun. India angkangpi along 68 angdeng One Mahotsav katalon along pachetondunsi Dima Hasao along ta Dima Hasao Forest Division atum pen patirpisi katalondun abirta Haflong apherangke pen birta nangpale. Jakong niphai 6 arni District Library Auditorium Haflong along ajaimek ateng pen mei padopon. Labangso amei along aluhi aman peng pen 43rd Assam Rifle pen Major Shailendra Yadav chetongdun. Do you agree with me? Nature से हम क्या क्या लेते हैं? ऑक्सीजन लेते हो, एयर लेते हो, वाटर लेते हो, ये सभी क्या है? Free of cost है। Anparta Dima Hasao Chief Conservator of Forest MM Barua, Joint Director of Cultural Department Sanjoy Jedung, DFO retired T Dowler, DFO Rajiv Barua pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Lapen ongdung lo charli osomar, rat atum lapen Ingnam Raikom asaikam along achokamar atum ta labangso amei along chetongdun rinti. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik senen. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Aspecto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. The Shuni Classes Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta longvang thulo. Bokajan Sub Division angkang prekjam adim along lang kethe. Non malom arve kejang kachimit mepin ajok Bokajan Sub Division angkang prekjam adim along lang kethe pen ajok hem lang kanglum, hidi lang kanglum, dolong lang ponvang ajok havar malom kedo arat atum sungnanglo. Lason thakthaksi Dillai Bazar adung Dillai alangroi lang kethe pen ajok langroi akung kedo penang an ahem arit nahoklo. Halapu Hidipi Bokoram Timung arong along ta Hidipi alangroi lang kethe parpik ajok dolong ta lang ponvanglo. Laso ajok Rongpi Rongthom lapen Sikari Kathar arong kacheleng ver arat atum ke sungnanglo. Lason thakthaksi Hanjanglangso pen Paklangso ahavar malom ta inglong pen alang nangketo ajok hidi inglumsi non jong ke-e asok haihui nahoklo lapen tovar anta lang inglum thailo pusi birta rutdunlong. Jakhong niphai pho arni, arni kangsam apor pen arve kejang kethe parpik ajok Diphu rongsopi angbong Liput Diphu aroi lang kethe. Kedamtang Jakhong niphai pho arni, arni kangsam apor malom pen arve kejang kethepik ajok Diphu rongsopi angkang penang an adim along lang kanglum abirta nangle. Diphu rongsopi angbong Kilipu Diphu aroi lapen Sonsuri aroi amang inglong ajo malom arve kejang kachimit medet ajok non anerlo apor malom ta puthot Diphu lapen Sonsuri aroi lang kebatthu. Labangso alang kebatthu pen power house malom ahem anta lang inglum laplo pusi birta ripdunlong. এইটো মানে ভেকুলী মুতা আগতে ইয়াতে পানী সোমাই যায়, মানে ডিফু টাউন ডুবা আগতে ইয়াতে পানী সোমায় সদায়। এইটো আজিৰ পৰা নহয়, আজি 20 বছৰ পৰা সদায় এইটো মানে আমাৰ ইয়াতে অলপ বৰষুণ পৰিলে সদায় পানীটো ঘৰতে সোমায়। চৰকাৰে একো ব্যৱস্থা কৰি দিয়া নাই আমাক। এইখন বল্ডাৰ ৱাল দিয়াৰ পৰা আৰু অসুবিধা হৈ গৈছে আমাৰ। এইপিনি বল্ডাৰবিলাক নদীত পেলাই দিছে, এইপিনি পানীটো যাব ৰাস্তা নাই, এইপিনি আমাৰ আৰু অসুবিধা হৈ গৈছে। Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.